Primeiru-Ministru konsidera deklarasaun husi deputada Norima Ribeiro Alkatiri iha plenária hanesan denúnsia kalunioza. Iha sesaun plenária tersa ne'e, deputada Norima Ribeiro Alkatiri halo akuzasaun katak deputadu balun alegadamente fa'an oan ba maun-boot hodi bá tuur iha Parlamentu Nasionál. Norima Alkatiri halo akuzasaun ne'e bainhira hatán ba krítika sira husi deputadu sira husi bankada CNRT, ne'ebé dehan katak família husi deputada ne'e sai arguidu ba kazu droga. Maski deputada ne'e la sita naran ruma iha deklarasaun ne'e, maibé públiku espekula katak deklarasaun ne'e refere ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé baibain ema bolu maun-boot. Nune'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta kinta ne'e, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão konsidera deklarasaun husi deputada Norima ne'e nakonu ho kalúnia ka akuzasaun falsa. Ne'e ba ha'u, se ba ha'u, ne'e kalúnia, ha'u gomu osan la iha atu selu advogadu, mas loloos ne'e, hatama iha tribunál, tanba ne'e kalúnia boot ida. Kódigu Penál Timor-Leste nian iha artigu 285 define katak ema ne'ebé halo denúnsia kalunioza hasoru ema ruma, sei punidu ho pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Ekipa kobertura, GMN.